dwi'n mynd i gyflwyno i chi Dr Manon Wyn Williams, so darlithydd mewn drama yn Ysgol y Gymraeg ac Astudiaethau Celtaidd Prifysgol Bangor ydi Manon, ac mae hi yn mynd i roi sesiwn adolygu ferch i ni rwan ar Siwan. Wel, diolch yn fawr iawn i ti Fiona, diolch yn fawr iawn hefyd i'r Coleg Cymraeg am drefnu'r sesiynau yma ac am y gwahoddiad hefyd i gymryd rhan, a dwi'n falch iawn o glywed fod cynifer ohonoch chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn. Sesiwn sydd wrth gwrs yn canolbwyntio ar y ddrama yma, Siwan gan Saunders Lewis, a dwi'n siŵr eich bod chi gyd yn gyfarwydd iawn â hi erbyn hyn. Felly, dechreuan ni arni yn sydd felly. A trafod yn gyntaf rhywfaint am gefndir y ddrama, felly mi wna i rannu sleidiau hefo chi rwan. Dyna ni, gobeithio bod chi'n gweld rhain yn iawn rwan. Felly, rhywfaint am gefndir y ddrama. Wel, mi chyfansoddwyd hi'n wreiddiol fel drama radio, a gath ei darlledu gan y BBE ar cyntaf o Fawrth 1954. Wel, mi perfformwyd hi ar lwyfan gyntaf 2 flynedd yn ddiweddarach yn 1956, a hynny gan gwmni drama Garthewin, cwmni drama roedd Saunders Lewis yn sgwennu llawer ar ei cyfer nhw. A mae'n bwysig yn bod ni'n cofio mae ffuglen ydy'r ddrama yma, sydd wedi seilio ar ddigwyddiadau hanesyddol. Hynny ydi, nid drama hanes mohoni hi. Drama di hi am briodas frenhinol, fel da chi'n gwybod, rhwng Llywelyn ap Iorwerth, Tywysog Gwynedd, a Siwan, merch anghyfreithlon y brenin John o Loegr. A drama am bobl yn hytrach felly na drama am hanes Cymru di hi. Fel mae'r teitl ei hun yn awgrymu, mae'r canolbwynt y ffocws ar y chymeriadau a'i perthynas nhw fe'i gilydd. Ond, wedi dweud hynny, mae ymwybyddiaeth o'r cefndir hanesyddol na'n hanfodol ar gyfer dealltwriaeth o'r ddrama. Hynny ydi, mae'n bwysig yn bod ni'n gwybod am y cefndir hanesyddol mwyn dall cynnwys y ddrama. Felly, droian ni felly at y cefndir hanesyddol nhw, a pwy oedd y cymeriadau go iawn fel petai. Rwan, ddechreuan ni hefo Llywelyn ap Iorwerth neu Llywelyn Fawr. Fe'i ganwyd o tua 1172-73, yn fab i Iorwerth ap Owain, neu Iorwerth Drwyndwn, fel o'n cael ei nabod, ac mi oedd o'n ŵyr i Owain Gwynedd. Owain Gwynedd yn daid i Llywelyn. Owain Gwynedd yn dywysog Gwynedd, wrth gwrs. Wan, oherwydd fod gan Iorwerth tad Llywelyn nam corfforol ar ôl brwydr, chafodd o ddim i ystyried fel olynydd i'r goron, pan mi oedd ei dad o farw. Ac wedi i Llywelyn ddod yn ddyn, mi roedd o'n ymwybodol fod gynno fo hawl i ddod i rym, felly pryn nathodd herio i ddau ewythyr o, sef Dafydd a Rhodri, brodyr i dad o, a oedd yn rheoli Gwynedd ar y pryd i herio nhw am y frenhiniaeth. A mi ddodd Llywelyn yn dywysog Gwynedd ar ôl i'r Rhodri farw a thrwy ryfela hefo Dafydd a chymyd i dir o. Rwan, mi oedd gen Llywelyn fab Gruffydd. Oedd o wedi cael mab efo Tangwystl. Oedd yn deillio i berthynas o a merch o'r enw Tangwystl. Ond mi roedd Llywelyn yn poeni na fysa Gruffydd yn cael ei gydnabod fel etifedd i'r frenhiniaeth am nad oedd o a Tangwystl wedi priodi. Mi oedd hi'n berthynas anghyfreithlon yn llygad ar eglwys, ac felly oedd Llywelyn yn poeni na fysa Cymru chwaith yn derbyn Gruffydd fel etifedd i'r frenhiniaeth. Ac yn y cyfnod yma, mi oedd na draddodiad yng Nghymru o gyd briodi rhwng teuluoedd brenhinol Cymru. Mi oedd nhw'n priodi misg ei gilydd. Ond mi oedd Llywelyn am dorri ar y traddodiad hwnnw ac am chwilio am wraig y tu allan i Gymru. Rwan, yn 1201, mi wnaed cytundeb rhwng Llywelyn a'r brenin John o Loegr. Oedd y brenin John mi ddoth o i rym yn Lloegr yn
1199, a meddiannu tiroedd yn Lloegr a rhanna sylweddol o Ffrainc hefyd, a fod i'r King John, da ni'n clywed i hanesio nhw yn straeon Robin Hood. A fe wnaed cytundeb rhwng y ddau ohonyn nhw, oedd yn cydnabod hawl Llywelyn i Wynedd, a hynny yn gyfnewid am dalu gwrogaeth i'r Brenin John. Ac yn 1214, wel mi ddoth na gyflad ac hynny i Llywelyn briodi Siwan, sef merch y Brenin John, mi oedd Llywelyn ar y pryd wedi derbyn seil bendith y pab i briodi merch Brenin Manaw. Ond yn y cyfnod yma, mi roedd y Brenin John wedi colli Normandy i Philip yr Ail, ac mi oedd o'n wan iawn yn wleidyddol. A mi oedd Brenin John eisiau sicrhau i awdurdod o yn Lloegr a Chymru, ac oedd o'n meddwl y bysa prodas rhwng i ferch o Siwan a Llywelyn yn sicrhau ffyddlondeb Llywelyn iddo fo. A mi oedd Llywelyn hefyd yn meddwl y bysa prodas rhwng iddo fo a Siwan yn fanteisiol, yn wleidyddol hefyd. Mi fysa'n codi statws Llywelyn, a hefyd mi fysau plant nhw yn ddisgynyddion i deuluodd brenhinol Ewropeaidd. Felly priodas wleidyddol, trefniant wleidyddol oedd y briodas yma. A da ni'n clywed dydan Llywelyn yn deud yn ystod y ddrama dydan, gwleidyddiaeth oedd ein priodas ni ar glwyddes. Dyna oedd y bwriad gwreiddiol am y briodas. Rwan ar ôl i Llywelyn farw, mi ddoth Dafydd, sef mab Siwan a Llywelyn, i olynu i dad o'i reoli Gwynedd, a hynny'n 1940. Ond ddoth o ddim i etifeddu Gwynedd. Yn eironig iawn, pwy ddath i etifeddu Gwynedd oedd Llywelyn arall. Pwy oedd y Llywelyn hwn? Oedd mab i Gruffydd, a Gruffydd oedd mab anghyfreithlon de Llywelyn at Sangwystl. A y Llywelyn hwnnw, sef Llywelyn ein lliw olaf, fo ddoth i etifeddu Gwynedd. Siwan wedyn. Pwy oedd y Siwan go iawn? Wel, Francas oedd hi, neu Norman, fe'i magwyd hi yn Ffrainc cyn iddi briodi Llywelyn. Ac fel o'n i sôn, mi oedd hi'n ferch anghyfreithlon i'r Brenin John o Loegr, hynny di todd hi'n ham a'i thad i ddim yn briod. A mi briododd hi fo Llywelyn o gwmpas 1215 pan oedd hi ond yn 10 oed, a mi oedd Llywelyn dros i 10 ar 20. A da ni'n dyfyniad hwnnw enwog hwnnw yn y nofel, yn yr ddrama de, a rhyngom ni roedd bwlch o chwarter canrif. A pan roedd Siwan yn 15 oed, fe anwyd Dafydd. A mi gafodd hi, wel, da ni'n siŵr iawn, ond rhwng 4 a 6 o blant efo Llywelyn. Mae'r ffynonella yn deud gwahanol ffeithiau. Ond erbyn cyfnod y ddrama, mae Siwan yn 35 oed dydy yn y ddrama. A mi oedd hynny cael ei ystyried yn eitha hen yn y cyfnod hwnnw. Mi roedd Siwan hefyd yn gefnogol iawn i'w gŵr. Enghraifft i chi, pan ymosododd ei thad hi, y Brenin John, ar Wynedd y 1211 a cipio tir Llywelyn, Siwan oedd y llys genad nath siarad dros ei gŵr a'i thurnas, a be nath i oedd anfon llythyr at ei thad yn mynnu i fod yn rhoi'r gorau i'w ymgyrch yn erbyn y Cymru a'i rybuddio fo, bysa fo'n cael ei ladd os na fydda fo'n talu sylw, ac o ganlyniad i hynny, mi anfonodd y Brenin John i fyddi'n adra. A hefyd mi nath Siwan sicrhau heddwch hefyd rhwng i brawdi'r Harri'r Trydydd a Llywelyn hefyd. Ac mi oedd y ffaith fod cymaint o bwer ac awdurdod gwleidyddol yn cael ei roi i ferch yn y cyfnod yma yn hynod anarferol ac yn golygu bod Siwan gymeriad arbennig iawn. Ond fel da ni'n gwybod, 1230, mi gafodd ei dal do yn godinebu efo gwilym brewis ac mi gafodd ei charcharu am flwyddyn. A mi fuodd ei farw 1237 yn y llys yn Abergwyn Gregin ger Bangor, sef Garth Celyn. Ac fe'i claddwyd hi yn Llanfaes yn Sir Fôn. Ac mae'n cyfeiriad ydy yn y ddrama at ei dymuniad hi i gael ei chladdu yno. Ond da ni gweld lluniau yn fan hyn yma o arch Siwan. Wan mi symudwyd arch Siwan o Lanfaes, hynny'n ystod cyfnod diddymur mynachlogydd yn yr 11 ganrif ar 15.
a gafodd hi symud i'r eglwys Santes Fair a Sant Nicholas yn Miwmaris gerllaw, ar ôl cyfnod iddi gael ei defnyddio fel cafn dŵr i anifeiliaid fan hyn. Gwilym brewis wedyn, gwilym brewis. Wel, Ffrancwr oedd ynta hefyd, de. Mi oedd o'n un o arglwyddi'r mers, sef arglwydd ar diriogaeth Brycheiniog. Ac yn y ddrama, mae o'n 5 ar 20 oed, felly mae o'n rhyw 10 mlynedd yn fengach na Siwan. Ac yn y ddrama, mae o wedi dod i Wynedd gan bod ei ferch o, Isabella, yn priodi Dafydd, mab Siwan a Llywelyn. Ond nid dyna'r unig gysylltiad teuluol nac i rhwng Gwilym a Siwan, achos mi oedd tad Gwilym wedi ail brodi efo Gladys Ddu, sef merch Siwan a Llywelyn. A dyna pryd y cyfarfyddodd Siwan a Gwilym gynta. Gwilym yn deud dydy 10 oed oeddwn i'n mhrodas fy nhad yn Henffordd pan welais i di dywysoges gynta erioed. A fel da ni'n gwybod, ar ôl iddo fo gael ei ddal efo Siwan, mae o'n cael ei grogi. Ond dyma chi wan, lun o goedan deulu. Gweddol gymleth yn dangos y cysylltiad rhwng pawb, felly Owain Gwynedd yn fan hyn, a'i blant o Iorwerth a Rhodri a Dafydd, a Llywelyn yn fab i Iorwerth, ac yn cael plentyn gyda tan gwystl o'r enw Gruffydd, yn cael plant wedyn efo Siwan, a Dafydd, Elen, Mared, Angharad, Susanna, Gladys Ddu. Siwan wrth gwrs yn ferch i'r brenin John ac yn chwaer i frenin Harry'r Trydydd. A tad Gwilym Brewis, Reginald y Brewis, yn wr i Gladys Ddu. A merch Gwilym Brewis, Isabella, wedi dyweddio fo Dafydd, wraig i Dafydd, sef mab Siwan a Llywelyn. Felly mae'n eitha cymleth ydyn, enwedig yn y cyfnod yma pan oedd merched yn cael ei rhoi yn fabanod yn wragedd i ddynion mewn oed. Rwan, symudan ni mlaen felly at gynnwys a strwythur y ddrama. Drama 2 act ydy hi, de? A dyma chi'n fan hyn rwan, grynodeb i chi o'r 2 act. A na ni'n moedi'n hir ar y cynnwys yma'n hyn, achos dwi'n siŵr eich bod chi gyd yn ymwybodol iawn o gynnwys a plot yr ddrama. Ond mi fedrwch chi rhannu hi'n syml iawn, rhannu'r acta yn sgyrsia rhwng y cymeriadau, rhwng y 4 cymeriad. Felly yn yr act gyntaf, mae gennym ni sgwrs rhwng Siwan ac Alice, yna sgwrs rhwng Siwan a Gwilym, ac yna sgwrs efo Llywelyn, rhwng Siwan a Llywelyn. Yn yr ail act, yn y bon, sgwrs rhwng Siwan a Alice da ni'n gael, de. Lle mae'r olygfa crogi honno, dydy. Ac yn y 3rd act wedyn, mae wedi rhannu'n sgwrs rhwng Llywelyn ac Alice, ac yna sgwrs rhwng Llywelyn a Siwan ar diwedd, lle maen nhw'n dod i ryw fath o gyfaddawd. Iawn, felly mae groeso chi fan, gowch chi edrych yn ôl ar y sleidiau yma rhyw dro, dwi'n siŵr, os ydych chi eisiau edrych yn nhw eto. Ond dwi'n siŵr eich bod chi gyd yn ymwybodol o'r plot, felly tan ni ddim i oedi, fel o'n i ddweud yn ormodol ar y plot ei hun. Ond be na ni ydy, symud ymlaen i drafod agwedd arall o'r ddrama, mae'n bwysig i chi fod yn ymwybodol ohono fo, sef y themâu wrth gwrs. Ac un o'r themâu amlyca yn y ddrama Siwan ydy'r tensiwn a'r gwahaniaeth rhwng serch a chariad. Iawn? Wan serch, mae'n cael ei ddisgrifio fel chwant y foment. Mae o'n rhywbeth yn ymwneud â chariad corfforol, felly rhywbeth eitha arwynebol, rhywbeth darfodedig, hynny ydi, rhywbeth sy'n dod i ben, de. Ac mae o'n gallu bod yn rhywbeth dinistriol hefyd. Cariad, ar y llaw arall, yn emosiwn fwy eiddfed. Rhywbeth fwy positif ac adeiladol sy'n gallu datblygu a tyfu'n gryfach efo amser. A cariad yn rhywbeth fwy emosiynol, nid corfforol, ond rhywbeth emosiynol, ac yn sail i briodas gadarn. Rwan, drama neu tragedy glasurol ydy Siwan, sy'n archwilio themâu ac egwyddorion y meddylfryd clasurol. So ni'n mynd yn ôl i'r tragedia clasurol cynta,
yng Ngwlad Groeg. Da ni'n dod ar draws y terma agape, sef cariad ysbrydol, ac eros, cariad corfforol neu serch. A be mae Saunders Lewis yn neud yn Siwan ydy cyfosod eros ac agape yn y ddrama. Gosod nhw law yn llaw efo'i gilydd. Wan dylanwad arall ar Saunders Lewis fel dramodydd oedd dramodwyr Ffrengig yr ail ganrif ar 15. Oedden nhw'n amlygu yr tyndra rhwng emosiwn a rhesymeg. Hynny ydy yr gwrthdaro rhwng be ma'ch calon chi ddeud a be ma'ch pen chi ddeud. Iawn, rhwng emosiwn a rhesymeg. Ac mi oedd hynny yn ddylanwad mawr ar Saunders Lewis hefyd. Wan serch da ni'n ei weld rhwng Gwilym a Siwan yn hytrach na chariad. Serch sydd rhwngthyn nhw. A mae Gwilym mewn gwirionedd yn profi hynny trwy gynnig tir ac eiddo i Llywelyn fel iawndal am odinebu efo'i wraigo. Hynny ydy, mae o'n rhoi pris ar Siwan. Ond cariad mae Llywelyn yn ei deimlo tuag at Siwan. A does na'm posib, does na'm modd rhoi pris ar y cariad hwnnw. A dyna pam mae Llywelyn yn penderfynu dienyddio Gwilym. Wan mae Llywelyn yn gwybod y bysa dienyddio Gwilym yn rhoi dyfodol Gwynedd yn y fantol, berig o ryfel, ond y bwysicach na dim, mae'n gorchymyn dydy mae dienyddiad dihiryn yn hytrach na dienyddiad uchelwr y dyla Gwilym i wynebu. A hynny wrth gwrs yn mynd yn groes i farn y cyngor, a hynny'n cyfleu cymaint mae Llywelyn wedi ei frifo a maint i gariad o tuag at Siwan. Mae o'n deud yn y ddrama dydy, fe'i crogais i wirio dy rybuddion ac i ddangos i wraig amsarnau fod un peth y taflwn i goron Aberffraw a Chymru Cyneddar i fwyn. Hynny di fod o'n fodlon rhoi i goron yn y fantol mwyn Siwan mwyn i wraig. Thema arall sydd yn cael llawer o sylw yn y ddrama ydy y diffyg cyfathrebu rhwng y cymeriadau. Rwan, mae Siwan wedi rhoi yn ferch ifanc 10 oed i hen ŵr mewn gwirionedd o dros i 10 ar 20. Iawn? A mae'r gagendor oed na, gwahaniaeth oed rhwng y ddau, yn golygu fod na ddiffyg cyfathrebu rhyngthyd, so dyn nhw ddim yn dallt i gilydd. Rhaid ni gofio hefyd mae Ffrancas ydy Siwan, nid Cymraes. Ac oherwydd hynny, tydi ddim yn teimlo i bod hi'n perthyn, mae hi'n gwybod i bod hi'n wahanol i'r Cymru eraill. A mae hynny'n gwneud iddi deimlo'n unig, mae'n deud wrth Alice dydy yn yr act gyntaf i bod hi'n teimlo'n alltyd. Cofiwch hefyd, mae Norman Ffrancwr di Gwilym hefyd, felly oedd gennyn nhw rhywbeth yn gyffredin rhyngthyn nhw doedd. Wan, unigedd Siwan sydd yn perydd i gael perthynas nwydus efo Gwilym brewis. Mae rhyw fath o ddihangfa iddi hi, achos tydi rioed wedi profi rhyddid. Ond mae Llywelyn hefyd yn teimlo'n unig. Mae o wedi cadw ei deimladau fo oddi wrth Siwan dros y blynyddoedd rhag ofn i dychryn hi gan mae hogan ifanc oddi. A hefyd, am y ffaith fod dangos teimladau i rywun o statws Llywelyn gyfystyr a mynegu gwendid, dangos gwendid yn ei gymeriad os oedd yn dangos unrhyw fath o emosiwn. Mae Alice dydy'n deud wrth Llywelyn yn yr 3edd act i ddeud wrth Siwan sut mae o'n teimlo. Ac mae Siwan yn synnu, mae'n dychryn wrth glywed geiriau Llywelyn. Pan mae Llywelyn yn deud wrthi, drawodd o dy feddwl di Siwan y gallai mod i'n dygaru fel Gwilym brewis. Ti yn fy ngharu? Be wyt ti'n feddwl? Llywelyn, wyddwn i ddim. Mewn 20 mlynedd o fyw gyda'n gilydd, ddudus dim o'r hynny o blaen. Mae Llywelyn deud mewn 20 mlynedd o fyw gyda'n gilydd, weles titham o hynny. Wel, mae Siwan a Llywelyn yn y 3edd act yn dechrau cyfathrebu mwy hefo'i gilydd unwaith eto. A mae hynny'n arwain at gymodi, rhyw fath o gymodi rhwng y ddau. Ond cymodi anghyffyrddus ydi o tai. Ydy pawb ddim yn byw'n hapus beth wedyn ac di.
Mae rhyw gymodi anghyffyrddus, a mae Siwan yn deud wrth Llywelyn dydy, na all gŵr a gwraig fyth wir ddall i gilydd. Mae'n deud dos neb ar y ddeiar yma'n deall i gilydd. Y gŵr sy'n cofleidio a'r wraig sy'n ateb eich isan. Dwy blaned sy'n rhwym i'w cylchau. Chlywan nhw fyth mo'i gilydd. Felly chlywan nhw mo'i gilydd na, mae hynny yn deitha ni dydy am y diffyg cyfathrebu, tydyn nhw ddim yn clywad i gilydd. Chlywan nhw mo'i gilydd fyth. Thema arall ydy y gwrthdaro mewnol sy'n bodoli o fewn y cymeriadau. A mae yna dyndrad oes rhwng bywyd cyhoeddus a bywyd personol y cymeriadau trwy gydol y ddrama. Dechreuan ni fo Siwan, rwan ar un llaw. Mae hi'n fam, mae hi'n llys genad, gwraig i arweinydd gwlad, ond ar y llaw arall, mae hi angen diwallu i anghenion personol. Mae'n deud dydy cefais gyda'm gwaed egni nwydwyllt fy nhad, yn ydy bod hi'n tynnu ar ôl ei thad, achos mi oedd o'r un ania na hi hefyd. A mae bywyd rhydd Alice y forwyn yn gwrthgyferbynnu efo bywyd caeth Siwan dydy ar diffyg rhyddid sydd ganddi hi. Llywelyn wedyn, wel ar un llaw mae o'n wladweinydd cyfrifol yn cosbi a chadw trefn, ond ar y llaw arall, dyn ydi o sy'n caru wraig. Ac yn y drydedd act, da ni'n gweld yr ochr sensitif iddo fo dyda. A mae teimladau personol Siwan a Llywelyn wedi rheoli i rhesymeg nhw, i bod nhw'n gwybod y bysa hynny'n peryglu Gwynedd a peryglu'r goron. Rhi Siwan trwy godineb i fo Gwilym a Llywelyn trwy benderfynu crogi Gwilym Brewis de. Felly teimladau personol nhw ymd yn drech na'r rheswm nhw, na'r rhesymeg nhw. Felly'r gwrthdaro mewnol cymeriadau yma, mae'n arwain at ddewisiadau sydd â chanlyniadau trasig iawn. A sôn am ddewisiadau, mae'r ddrama'n dangos dydy sut mae un weithred gan gymeriad yn gallu newid cwrs hanes. Felly mae Llywelyn yn deud dydy, beth ond hap chwarae gambl de, beth ond hap chwarae i'w byw. Dewis Siwan wrth gwrs ydy i odinebu efo Gwilym, a dewis Llywelyn ydy grogi Gwilym Brewis, ac oherwydd hynny mae'r ddau o'n nhw dydyn yn rhoi dyfodol Gwynedd mewn peryg. Ond ar ddiwedd y ddrama, mae'r ddau o'n nhw hefyd yn dewis cymodi lles y wlad. Felly'n dangos sut mae dewisiadau mae'r cymeriadau ni'n gwneud yn gallu newid cwrs hanes. Colled hefyd yn thema arall. Mae'r cymeriadau i gyd wrth gwrs yn diodda oherwydd colli rhywun. Siwan dydy'n colli Gwilym, Llywelyn yn teimlo fod wedi colli Siwan, ac Alice wrth gwrs, y forwyn, wedi colli gŵr. Ac mae'n bwysig bod ni ddim yn anwybyddu cymeriad Alice, achos mae gen hi rôl bwysig iawn i chwarae yn y ddrama yma. Rwan mae rôl y ferch yn thema bwysig iawn yng ngwaith Saunders Lewis yn gyffredinol. So ni'n edrych ar ei ddramau neu nofela fo. Mae rôl y ferch yn thema bwysig. A mae'r merched yn trarglwyddiaethu yn dramau Saunders Lewis. A ni'n ystyried y ddrama blodeuwedd ganddo fo hefyd sydd wedi cael ei seilio ar y chwedl y Mabinogi. Mae yna lawer iawn o debygrwydd rhwng cymeriad blodeuwedd a chymeriad Siwan. Mae'r ddwy ohonyn nhw yn chwilio am gyffro a serch gan ei bod nhw'n teimlo'n unig a fel nad ydyn nhw'n perthyn i'r byd maen nhw'n byw yno fo. Mae'r ddwy nhw hefyd yn godinebu efo dynion iau na nhw hunan sy'n fwy cyffroes neu gwir nhw. Ac yn y diwedd ydy mae'r carwr yn cael ei ladd gan y gŵr o ganlyniad i'r berthynas efo'i wraig o. Ond y merched sydd yn cael y sylw yn ngweithiau Saunders Lewis, nhw ydy'r cymeriadau blaenllaw bob amser. Symudan ni mlaen rwan oddi wrth y themâu felly i drafod rhywfaint ar arddull a ieithwedd y ddrama. Fel o'n i'n deitha chi, drama glasurol ydy
Siwan, sef drama sy'n archwilio sefyllfa cymeriadau o statws cymdeithasol uchel, ond sy'n wynebu problemau emosiynol dwys. Dyna i chi ydi drama glasurol. Iawn? Cymeriadau statws uchel yn gymdeithasol, ond sy'n wynebu problemau emosiynol dwys. A mae'r ddrama yma Siwan yn cynnwys nodweddion y theatr glasurol. Enghreifftiau chi wan. Mae digwyddiadau trasig mewn dramâu clasurol wastad yn digwydd oddi ar y llwyfan. A'r enghraifft yn Siwan ydy dienyddiad Gwilym Brewis. Mae o'n cael ei ddisgrifio i'r gynulleidfa, ond tydan ni ddim yn gweld y digwyddiad ar y llwyfan. Enghraifft arall i chi o nodwedd o'r ddrama glasurol ydy nad ydy trais ddim yn cael ei ddangos ar y llwyfan chwaith. A nodwedd arall ydy'r rôl y corws mewn dramâu clasurol yn Groegaidd. Be oedd y corws mewn dramâu Groegaidd? Oedd criw o actorion yn cyd-lefaru, a be oedden nhw'n wneud oedd cynnig sylwadau, os liciwch chi, ar yr hyn oedd yn digwydd yn y ddrama. A hynny mwyn cynorthwyo dealltwriaeth y gynulleidfa o'r hyn oedd yn digwydd, a hefyd mwyn mynegu meddyliau'r gynulleidfa hefyd. Ac yn Siwan, mae Alice, cymeriad Alice, yn cymryd y rôl yma. Cymryd rôl y corws da ni'n ei weld yn y dramâu clasurol Groegaidd. O ran ieithwedd, wedyn da chi'n gwybod ydych mae'r ddrama dydy di sgwennu mewn ieithwedd fydryddol neu farddonol, gair arall amdano fo, yn fydryddol neu farddonol. A barddoniaeth benrydd ydy hi, fel da ni'n weld yng ngweithiau Shakespeare hefyd. A mae Saunders Lewis, mi oedd yn cyfeirio at y ddrama fel cerdd ddramatig. Dyna oedden ni galw hi, cerdd ddramatig. Cofiwch mae Siwan a cherddi eraill ydy enw'r gyfrol. Siwan a cherddi eraill, hynny di mae'n cyfeirio at y ffaith mae cerdd di Siwan hefyd, felly dydy efo'r gair eraill na. Siwan a cherddi eraill. Mae'r arddull fydryddol, farddonol yma, yn adlewyrchu'r cyfnod dan sylw a hefyd statws y cymeriadau. Rwan os nwch chi sylwi, mae iaith Alice yn symlach ac yn debycach i iaith lafar fel da ni'n abod iaith lafar heddiw yma. O'i chymharu hi efo iaith y cymeriadau eraill yn y ddrama. A hynny mwyn cyfleu bod hi o statws is na'r cymeriadau eraill. Ac i ddramodydd clasurol fel Saunders Lewis, iaith bob dydd ddim yn ddigon pwerus i drafod materion mawrion fel da ni'n gael yn y ddrama yma. Mi oedd angen iaith glasurol i gyd fynd ar pyncia'r materion pwerus sy'n cael ei trafod. A so ni sylwi hefyd mewn sefyllfaoedd emosiynol neu sefyllfaoedd sy'n llawn tyndra yn y ddrama, da ni'n gweld hyd yn oed mwy o elfennau barddonol. Cymwch sylw hefyd o'r rhythma a hyd brawddegau. Os ystyriwch chi, mae'r adrannau rheini sy'n trafod emosiynau y cymeriadau, da ni'n gweld llinella gweddol hir. Ond yr adrannau rheini sy'n llawn tyndra, llawn tensiwn, da ni'n gweld y brawddegau byrion iawn a geiriau unigol yn cael ei defnyddio. Felly mae'n bwysig cymryd sylw o'r holl nodweddion arddull yma sydd yn cyfleu gwahanol emosiynau o fewn y cymeriadau. Mae'n bwysig cofio hefyd ydy mae drama radio fel o'n i ddweud ar y dechrau. Drama radio cyfansoddwyd Siwan yn wreiddiol. Felly drama i'w chlywed oddi, nid i'w gweld. A mae'r iaith farddonol sydd yn y drama yn gymorth i greu delweddau, i greu lluniau byw meddyliau'r gwrandawyr oedd yn gwrando arni ar y radio. Creu'r delweddau, creu'r lluniau yma. A mae yna nifer does o nodweddion barddonol yn gyffelybiaethau, trosiadau,
cyflythrenu odla mewnol a gymaint o enghreifftiau ohonyn nhw o fewn y ddrama. Mae yna ambell un wedi nodi'n fan hyn ar y sleidiau. Ond eto, tydi'r arddull ddim yn rhy farddonol ac yn rhy stiff, os liciwch chi, i fod mewn deilog chwaith. Felly mae hi yn drama eiriol iawn. Mae'r pwyslais ar y geiriau, ar y gair dydy, achos wrth gwrs mae dramau'r radio'n dibynnu'n llwyr ar yr elfen lafar na dydy, achos does gynnach chi mae'r elfen weledol nag oes, os gynnach chi mewn drama lwyfan. Felly mewn gwirionedd, tos na'n llawer yn digwydd ar y llwyfan ei hun. Iawn, mae hi'n drama statig, drama lonydd iawn, gan bod y pwyslais i gyd ar yr hyn sy'n cael ei ddeud gan y cymeriadau, yn hytrach felly na'r hyn sy'n cael ei wneud gan y cymeriadau. A mae hynny'n golygu bod hi'n dipyn o her i gyfarwyddwyr ac i actorion i'w llwyfannu hi, i lwyfannu Siwan, a'i gwneud hi'n ddiddorol yn weledol, gan nad ydy yr ochr weledol honno yn cael fawr o sylw yn y sgript. Geirfa babyddol yn rhywbeth i ni dynnu sylw ato fo hefyd. A mae'r geirfa babyddol mae'n codi'n naturiol yn ystod y ddeialog yn y ddrama. A cofiwch, yn y cyfnod yma, mi oedd pawb dros Ewrop doedd pabyddion oddan nhw. A Saunders Lewis ei hun yn ddiddorol iawn, hefyd yn babydd. A mae yna amryw o gyfeiriadaeth does yn ystod y ddrama at eirfa babyddol, enghraifft, Siwan yn dweud, Duw a Mair Iithgadw, Sant Francis gweddiau iddo, mi benliniarth ar y gwely ger bron delw y grog, gwna fargen dros bechadures o fam bechaduriaid. Mae'n bwysig bod ni'n cofio am y cyfeiriadau pabyddol hynny ac yn ymchwilio i'w hystyr nhw hefyd wrth gwrs. Symbolau hefyd yn rhywbeth i ni dynnu sylw ato fo. Sawl un ohonyn nhw i cael yn y ddrama. Rhei amlyca wrth gwrs, y goron, y gadwyn a'r gwely. Y goron i ddechrau ni hi felly. Siwan yn deud dydy ar goron drom ar fy mhen. Wel, awgrym di hyn dydy. Awgrym di hyn, mae baich ydy'r goron iddi de. Mae wedi cael ei rhwymo gan ei chyfrifoldebau hi fel gwraig i Llywelyn, a mae hi'n teimlo y pwysa yn llythrenol oherwydd hynny. Ond mae'r goron hefyd yn symbol o drefn a diogelwch. A mae Siwan ar ddiwedd y ddrama, maen nhw'n rhoi y goron yn ôl ar ei phen i dydy, ar ddiwedd y ddrama, wrth i hi a Llywelyn gymodi. A hynny'n deud yn awgrymu fod y trefn wedi cael ei adfer erbyn diwedd y ddrama. Y gadwyn wedyn, Siwan yn deud tro yma, mae'r gadwyn yn drom, nid y goron, ond mae'r gadwyn yn drom. Ac i Siwan, mae'r gadwyn yn symbol o ddicter Llywelyn, ac erbyn hyn, mae hi wedi cael ei rhwymo'n llythrenol gan ei gŵr, yn dydy. Nid yn unig gan y cyfrifoldeb bod o wraig iddo fo, ond mae wedi rhwymo'n llythrenol gan y cadwyni. A'r gwely wrth gwrs, y gwely priodasol, yn symbol o deulu ac o linach, ond wrth gwrs pan mae'r gwely priodasol yn cael ei lygru wrth i Siwan a Gwilym odinebu, mae'n rhoi dyfodol Gwynedd yn y fantol dydy. Ac ar ddiwedd y ddrama, Llywelyn a Siwan wrth gwrs yn penderfynu rhannu gwely unwaith eto, sy'n golygu bod nhw'n cymodi o ryw fath, a bod hynny yn awgrym bod yna obaith i Wynedd unwaith eto. Ac eironi dramatig wedyn i orffan ni. Wel, eironi dramatig ydy pan fydd cymeriad mewn drama yn dweud neu yn gwneud rhywbeth heb ddallt arwyddocad i weithred o neu'r hyn mae o neu hi'n ei ddeud. Iawn, dyn nhw ddim yn dallt bod yna ystyr ddyfnach i'w geiriau nhw, ond mi da ni fel cynulleidfa yn dallt yr ystyr hwnnw. A mi fysa Saunders Lewis wrth gwrs yn gwybod fod ei gynulleidfa fo yn ymwybodol o'r plot y ddrama cyn gweld, cyn clywed y ddrama. Felly'n ymwybodol o ystyr ac arwyddocad
dyfnach sydd i'r geiriau yma. Enghraifft, pan mae Siwan yn dweud, fy llanc tragwyddol i, pan mae'n cyfeirio at gwilym. Fy llanc tragwyddol i, be dydy hi'n wybod adag hynny, ydy y bydd gwilym yn cael ei grogi, ac oherwydd ei fod yn cael ei ladd, fel dyn ifanc 25 oed, fydd o ddim yn mynd yn hen na fydd. Fydd o'n ifanc yn dragwyddol yn bydd gan ei fod o'n cael ei ladd yn ifanc. Alice yn deud hefyd, dydy, mi daflwn ni faich brenhines ar noswyl glan mai fel hon. A dyna'n union mae Siwan yn ei wneud, de. Dyna'n union mae hi yn ei wneud yn ddiweddarach yn y ddrama. A enghraifft arall i chi, pan mae Alice yn deud, nid oedd y tywysog na chedwyr y gadwyn ond heddiw. A Siwan yn gofyn, pam heddiw ac nid ar ôl heddiw? All heddiw newid fy myd? A da ni'n gwybod bod hynny, dyna di'r achos wrth gwrs yn dydyn. A dyna ni chi, da ni wedi cael crash course go ddifri fel maen nhw ddeud ar Siwan. Wrth gwrs, mae yna gymaint mwy i'w drafod hefyd, does? Mi fysa rhywun yn gallu treulio diwrnod cyfan trafod datblygiad y cymeriadau yn ystod y ddrama, neu'r y gyfeiriadaeth yn y ddrama. Mae hynny'n bwysig i chi ystyried hefyd, y gyfeiriadaeth yn y ddrama, fel y cyfeiriadau at chwedl Trystan ac Esyllt, y cyfeiriad at Calan Mai, at Sant Francis. Hynny di, mae'n bwysig eich bod chi'n ymchwilio i wybod beth yw'r ystyr tu ôl i'r cyfeiriadau hynny, be maen nhw'n yn ei feddwl. Ond mi ydan ni o leiad ydan wedi cael cyfle i gyfeirio at rhai o'r elfennau y bu gofyn i chi trafod yn eich cyflwyniad llafar beth bynnag. A diolch yn fawr i chi am eich gwrandawiad, ac os gynnach chi wrth gwrs ddiddordeb mewn drama neu sgriptio. Mae gennym ni nifer o fodiwla yn yr Ysgol Gymraeg ym Prifysgol Bangor sy'n canolbwyntio ar ddrama a sgriptio'r elfen ysgrifennu creadigol yna hefyd. Felly os gynnach chi ddiddordeb astudio Cymraeg fel pwnc gradd, wrth gwrs mi fysa ni'n hynod falch o'ch croesawu chi i Fangor. Neu os gynnach chi unrhyw gwestiwn ynglyn ag astudio Cymraeg fel pwnc, mae groeso wrth gwrs i chi gysylltu hefo ni unrhyw dro. Mae'n manylion ni ar wefan y Brifysgol a mae'n nghyfeiriad e-bost i ar waelod y sleid yn fan hyn hefyd.